deoc'h. Demat. Emaomp o vont da ginnig deoc'h rekipe ar c'hastell du. Evit en ober, ezhomm ho peus pevar vi, 250 gram amann teuzet, 170 gram bleud gwinizh-du, 80 gram bleud, 250 gram sukr, ha seizh gram gwell. A-raok kregiñ e ranker lakaat da dommañ ar forn da 180 derez. Kregiñ a reomp da veskañ an daou vleud. Ar sukr hag ar gwel. Ar vioù. Un tamm muioc'h marteze. Hag an amann. N'eus ket mat-tre. Betek kaout un toaz plaen. Lakit an toaz e-barzh ur plad a za er forn. Ha bremañ, lakit da dommañ e-pad tri c'hard eur, muioc'h m'ho peus ezhomm. Setu an disoc'h! Bremañ poent eo tañva! Trugarez. Mann ebet. Kalon d'ho poued. Mat-kenañ. Kenavo! Kenavo!